Tere, mina olen Maria Sepp ja sa vaatad saadet Blondiin ja ratturid. 26. ja 27. mail toimub Tour of Estonia rattavõistlus, millega seoses küsime täna rattameestelt jalgrattaspordiga seotud küsimusi. Head vaatamist ja naal kummi! Tere, Gert Kivistik, rattasportlane. Ja, tere. Mis on sinu lemmik rattavõistlus? Eestis kindlasti Tour of Estonia. Miks just Tour of Estonia? Ilmselt sellepärast, et juba väikse poisina oli see esimene võimalus näha siis Eestis profisportlasi, rattasportlasi. Kas see oli su unistus saada rattasportlaseks? Otseselt, eks ma mingi aeg ikka sellest unistasin, aga päris nagu päris nii-öelda väiksena ma sellest veel ei unistanud. Aga praegu sa oled rattasportlane? Praegu ma olen rattasportlane. Enam sa ei unista sellest, et olla? Enam ei unista, nüüd olen, jah. Aga millest sa unistad siis nüüd? Nüüd ma unistan rattasportlasena võitmisest. Oled sa hea rattaspordis? Ma arvan, et ma olen hea rattaspordis. Kas sa ei esinda Eesti koondist? Sa esindad oma tiimi? Jah, ma esindan. Kas on suur soov teha pähe Eesti koondisele oma tiimiga? Või salamahti sõidad aeglasemini, et Eesti saaks võita? Eesti võidab ka siis, kui võidan mina või võidab meie meeskonnakaaslane Mihkel Räim. Sinu meeskonnakaaslane? Jah, minu meeskonnakaaslane. Kaks eestlast siis, kes ei sõida Eesti koondises? Jah, sõidame Tšehi kontinentaaltiimis ATT Investments. Kas sul on reeturlik tunne ka? Ei ole. Kas oled enda eest väljas rohkem? Ma olen enda ja oma meeskonna eest väljas. Kas sa oled rohkem see sprinter või tagasõitja? Ma olen rohkem sprinter. Sa oled see mees, kes esimesena üle finishijoone tuleb? No tavaliselt küll, jah. Kas ka Tour of Estonial? Loodame. Aga mis on sinu kõige meeldejääv moment eelmiste Tour of Estoniatega seoses? On sul mõni selline, mis kohe pähe tuleb? Äkki... Ma korra mõtlesin enne selle küsimuse peale, siis mulle meenus, korona esimene aasta oli sõike moment, mis ma vaatasin, mis siin nüüd toimub, kui turvatöötajad karjusid siis raja ääres, et keegi ei seisa, ehk siis raja ääres ei tohtinud seista, kõik pidi liikumad pealtvaatajad ei tohtinud olla. Turvatöötajad karjusid, kõik liiguvad, keegi ei seisa, kõik proovivad, mängivad kõndijaid ja siis samal ajal vahivad ja samal ajal olid ka terviseameti töötajad, siis põõsas seda olukorda filmima, siis ma vaatsin kõrvalt nagu niimoodi, et mis siin toimub. Et see oli sõike naljaks moment minu arust. Kas sa pidid maskiga sõitma siis? Ei, siis ma olin pealt vaata. Aga korona ajal sõitsid maskiga? Ei sõitnud. Kas sportlased pääsesid sellest nõudest? Jah. Miks? Te ei tohi ju haigeks jääda? Ma ei teagi. Äkki sellepärast, et sõitmine toimub välitingimustes. Hea point. Meeldib sulle rohkem rattaga sees või väljas sõita? Ikka väljas. Oled sees ka sõitnud kunagi? Olen. Ega sees ei saa pikalt sõita? Ei saa ja aja pigistama. Rohkem kui väljas? Kindlasti. Sa igistad muidu palju? Kui sõidan, siis igistan. Vahepeal juhtub nii ka, et trennis on leebe trenn ja ei ajagi tead igile. Ikka on, jah. Siis ei pea ju pesema minemagi. No jah, kui pühapäeval sauna saab, siis ei pea, jah. Harrastad seda tihti? No, ei tule tihti ette. Sõbrad ei ole öelnud, et sa haised? Ei ole öelnud. Aga miks sa üldse valisid rattaspordi? Et noore lapsena nägid rattureid, aga muidu ka, et kas sa valisid selle pärast, et kogu aeg ju saab istuda? See on ju nii mugav ja lihtne. Kas just selle pärast, aga lihtsalt väiksena sai palju rattaga sõidetud ja juba noorena võisteldud, siis kuidagi nii läks ja mu vanaisa oli ka jalgratta teine, siis ma kuidagi käin jalgrattaspordi juurde.
Kas sa muidu istud või seisad rohkem, kui sa ratta seljas oled? Vahelduva eduga mõlemat. Mis sa arvad, mis see proportsionaalne jagunemine on? Ma arvan, 75% ja 25%. Umbes niimoodi. Kumb siis 25 on? Nii-öelda püsti peal siis, et seistes. On veel mõni asend? Vabandust, istudes ikkagi. 75% istudes. Rohkem seisad ratta seljas, kui istud? Ei, rohkem ikka istun. Siis peab hea sadul olema? Peab küll, jah. Sa valid ise oma sadula? Jah, valin võimalikest variantidest sobivama. Kas vahest on tunne ka, et sadul on kurgus? On ka neid momente olnud, jah. Kas sul on mingi kolmas asend karata seljas peale seismise ja istumise? Varem sai raami peal ka istuda laskumistel või kiiretes kohtades, aga nüüd enam ei tohi. Kes keelab? Rahvusvaheline jalgratturite liit keelab. Salaja ikka võib ju. No salaja trennis ikka saab teha, jah. Aga võistlustel? Võistlustel ei tohi. Või kui kohtunikud ei näe ja kaamerad ei ole, siis saab siis ka. Oled nii teinud? Pigem ei ole. Aga pigem vahepeal oled teinud? Ei ole. Üldse ei ole teinud? Ei tule meelde küll. Oled näinud kedagi teist tegemas võistluste ajal? Jaa, olen näinud. Oled kitunud? Ei, kitunud ei ole. Oled öelnud ära istu? Ära nii tee, jah. Nad pole lihtsalt nii palju trenni teinud, nad ei jõua terve aeg sõita nii nagu peab. Ka see on võimalik, jah. Kas sa ise tunned, et sa treenid piisavalt, et olla valmis nüüd Tour of Estoniaks? Ütleme nii, et tööd on tehtud ja töö käib. Kas sa saavutad oma tippformi Tour of Estonia ajaks? Ütleme, et loodame, et saavutan. Loodame. Aga mis on kõige hullumeelsem asi, mis sa oled näinud ratta seljas sõites? Ma arvan, et ühel naaberriigi võistlusel juuniorina nägin sellist olukorda, kus kaasvõistleja alustas pundi tagant spurtimist, et pundi ette liikuda, aga tal spurtimise ajal murdus esikahvel pooleks ja siis ta sõitis rattal esikahvel, kus esimene ratas nii-öelda kinni on, et see murdus ära ja kahvel. Ja siis ta kündis nagu asfaldit näoga. See oli päris hullu meel. Kas selliseks puhuks peaksid hambakaitsed suus olema, kui sõidad? Ma arvan, et selliseks asjaks ei ole keegi valmis, aga oleks võib-olla selles olukorras abiks tulnud. Kas tal oli odav ratas? Ma usun küll. Ma usun, et odav. Et kui tal oli plastikust kahvel, siis peaks olema metallist kahvel? No, ma arvan, et peaks olema üks terve ja tugev kahvel, siis ei tohiks midagi juhtuda. Kuidas sinu kahvliga lood on? Mul tundub, et mul on kahvel korras ja töötab. Sul ei ole juhtunud sellist asja? Kus juures ühe korra isegi on, aga ma jõudsin enne jälile sellele, kui see jõudis pooleks murduda. Sa nägid, et su kahvel on murdumas? Ma tundsin seda. Sa tundsid seda? Jah. Kas sa usud üleloomulikesse jõududesse? Tunned sa näiteks, et tähtede seis mõjutab sõitu, praegu on tagurpidi Merkuur? Võib olla küll, jah. Mõnikord on sellised seletamatud jõud mängus, et võib ka tähtede seis mõjutada. Mis tähtkui oled? Ambur. Mis sul lemmik tähtkui on? Ambur. Ma loodan, et sind mõjutavad need hästi Tour of Estonia ajal. Veel maantel vaadates rattasportlasi treenimas. Miks te üldse peate treenima maantel? Miks te metsa ei võiks minna? Sest me oleme maanterattorid ja me treenime siis vastavalt sellele, et maantel. Aga see on ju eluohtlik. No kindlasti on eluohtlik. On veel ohtlike asju. Kas teile meeldib oma eluohtu seada? Iga päev? Endale ei meeldi, aga tundub, et vahepeal teistele näiteks autojuhtidele meeldib. Tahad sa midagi öelda autojuhtidele? Raudset närvi ja võtke aega meist möödada. Kas sa arvad, et teie ei meeldi autojuhtidele rohkem kui teile ei meeldi autojuhid? Kuna ma ise sõidan nii autoga kui rattaga, siis ma ei teagi. Pigem me meeldime vähem ikkagi autojuhtidele. Oled sa ise ka autojuhina ratturite peale närvi läinud?
ütleme niimoodi, et vahepeal vaadates mingid tegelasi ratta peal, siis mitte just närvi, aga ma olen aru saanud, miks autojuhid lähevad närvi nende peal. Kas sa pead silmas rattasportlasi või pühapäeva jalgrattureid? Neid pühapäeva jalgrattureid, kes arvavad, et nad on jalgratturid. Kuidas nende kohta öeldakse jalgrattaspordis? Jainikud. Mis see tähendab? Noh, sellised teekannud ja inisevad ja vilisevad. Kas nad teevad teekannu hääli, kui nad sõidavad? No kui nad pingutavad, siis küll. Ja. Aga nad ei pinguta välja, sest nad pole piisavalt head. Jah, ainult pühapäeval pingutada, siis sellest ei piisa. Mitu päeva sina nädalas pingutad? No vähemalt 6 päeva. Mis 7. päev saab? Siis pingutan vähem. Puhkad? Ei puhka. Sõidan ikka, aga rahulikumalt. Nii, et ei lähe hiljem pesema? Nii, et ei lähe higistama. Siis ei pea ju pesema minema, kui higista. No, tuleks ikka minna. Kas vahepeal kannad mitu päeva järjest samu riideid ka, isegi kui on higised? Ei kanna. Pesed iga päev? Jah. Ära ei kulu riided nii või? No, pigem ei kulu. Okei. Aga üks põhjus, miks autojuhte ajavad ratturid närvi, on see, et nad sõidavad kõrvuti. Kas tempo on nii parem siis tõesti, kui sõita kõrvuti või? Asi ei olegi nii väga tempos, vaid pigem selles, et kui on suur grupp, siis nii on punt nii-öelda või grupp on tee peal lühem ja sellest on lihtsam mööda. Ja see toob ka rohkem tähelepanu siis, et toimub mingi selline rattaseid tee peal, et võib-olla võetakse rohkem hoogu maha ja sõidetakse suurema kaarega mööda. Juttu ei aja seal koos või? Jaa, ajame ikka. Kuidas sa ajad juttu, kui su võistlused käivad? No, siis järelikult... Ei pinguta piisavalt? Jah. Kas ratta seljas mõjudab aeg kiiremini? Kui väga palju pingutada, siis saab nagu aeg seisma, ütleks isegi. Aga ajas tagasi saab ka minna? No, selle jaoks peab päris kõvasti pingutama, ma arvan. Oled sa kunagi nii palju pingutanud, sa seda tunned? Võib-olla, või siis on tunne pigem, et liigud ajas nii palju edasi, et tuleb aastaid juurde selle pingutamisega. Kui vana sa oled? 27. Sa näed noor välja? No, võib-olla ma olen ajas tagasi liikunud. Tundub küll. Kui sa nagu tüdrukute seljas näed neid biker shortsa, millega te sõidate, oled neid kunagi? Olen ikka, jah. Meeldib? Ei meeldi? Ma täitsa okei, ütleme niimoodi. Võib kanda? Võib kanda küll. Kiidad heaks? Jah. Kui sul oleks tüdruksõber, kas sa laenaksid oma biker shortsa talle vabal ajal kandmiseks? Neid, millega ma sõidan, neid ma ei laenaks. Aga vaba aja omi? On sul sellised ka, mida sa nii väga ei hooli? Et sellised püksid, mida ma niisama vabal ajal kannan? Treenis kannad need püksid, mida sa võistlustel selga ei pane? Ja, need, kus ma ei igista, sa mõtled? Jah. Ja, need. Ka neid ei annaks. Miks? Kade? Ei ole kade. Ma pigem ostaks talle enda püksid. Kas on erinevus naiste ja meeste biker shortside vahel? Kus juures isegi on olemas, jah. Kas meestel on mingi lisafunktsioon, mida naistel pole? Meeste püksid on pisut pikemad ja teise padjaga, siis nii-öelda püksipadjaga. Mis on püksipadi? Tagumikupadi või? Jah, see on sisuliselt nii-öelda selline pehmendus pükste sees. Aga mis sa ütleksid nendele inimestele, kes tahavad rattasporti proovida, aga just sellel põhjusel ei soovi seda teha, sest nad kardavad, et nad hõruvad oma tagumiku ju tagant ära ja neile jääb alles lame taldrik? Ma arvan, et see läheb pigem, tagumik läheb pigem suuremaks ikka. Kas sul on suuremaks läinud? No, kiidavad. Kes kiidab? Need, kes vaatavad. Kes vaatab? No... Oled ise vaatanud kunagi kellegi teise tagumikku rattaspordis ja mõelnud vau? Ei ole vaatanud. Jalgu? Jalgu olen näinud, jah. Öelnud, et need on jalgratturi jalad. Muljetavaldavaid? Kindlasti jalgratturite jalad ongi muljetavaldavad. Sinul ka? Mul ka. Tagumik ka? Kindlasti. Kes siis kiitis? No, tüdrukud. Ma hiljem vaatan. Aga muidu on kahju ka, et enam lapsi ei saa. Seistumine ja kõik. Mm,
Ma arvan, et sellega ei ole probleeme laste saamisega. Kas see on müüt? See on... Ma ei tea, mis sa pead seal ratta sellest tegema, et see siis nagu... On sul lapsi? Ei ole. Sa ei tea ju veel. Jah. Kas sa hakkasid jalakaru ajama sellepärast, et jalgrattaspordis on see üks spordi osa või sa hakkasid jalgrattaspordiga tegelema, et sa saaksid oma jalakaru ajada? Pigem see esimene ikka. Mitu korda nädala saad? Korra kaks, ma arvan. Kuidas nii, et vahepeal kaks ja vahepeal üks? Kas siis, kui on tihedam graafik, tuleb mitu korda ajada? Kas sul on tihke karvakasv? Ei ole pigem ikka. Aga... Kas sa oled vahepeal mõõtnud, et kui sa sõidad karvaste jalgadega versus mitte karvata jalgadega, et sa sõidad kiiremini, kui sul karvu pole? No see vahe on ikka märkisväärne. Seda on tunda. Kas tunda on seda siledust või tunda on kiirust? Tunda on seda tuult ümber jalgade. Kas see on mõnus tunne? Jah. Kas sa saad aru, miks naised ajavad karvu? Jah, saan küll. Kas see on nii mõnus tunne, et isegi soovitaksid jalgade karvutuks ajamist teistele meestele, kes jalgrattaspordiga ei tegele? See on kindlasti üks huvitav tunne, mida võib elu jooksul korra kogeda. Sina aga rohkem. Mitmes käik muidu su lemmik on, kui sa sõidad? Mitmes käik? No kõige viimane ikka. Kõige raskem käik. Üks. Ütleme siis 22. Ühest 22 on. Võime nii öelda. Aga sulle muidu meeldib rohkem esikäigu vahetaja või tagakäigu vahetaja? Esimene käigu vahetaja. Miks? See teeb vingemat häält, kui vahetad. Mis häält ta teeb? Tee mulle. Mis sa arvad, mis häält ta teeb? Ma ei tea, ma pole kuulnud. Teeb sellest suminat. Nagu mesilane? No, mitte päris nii. Kas nagu keegi oleks vibraatori tööle pand? Jah, sõike vähe edevama variandi siis tõesti. Oled sa kuulnud sarnast häält vibraatoril? Ei ole. Okei. Võistlused on ju pikad. Inimesed ikka mõtlevad, vaatavad neid sportlasi, et kuidas nad toime tulevad ihuhedadega, kui nad sõidavad. Millised sinu kogemused on? Kas sul on mingi pikantne juhtum, mis sul kohe meelda tuleb, mida sa oled pealt tunnistanud kaaslaste seas või tuleb sul enda kogemusest mingi lugu? Endal väga mingit ekstreemset kogemus ei ole, aga ma tean, ühel tuttaval tuli hirmus häda peale, see teine häda. Ja raskem häda. Raskem häda ja sõit toimus siis ringi peal ja siis ta käis ühe ringi ajal käis nii-öelda ihu kergendamas ja siis teise ringi ajal hüppas punti tagasi. Nii et keegi on väga arugist. Aga millega sa tagumikku pühid niimoodi? No minul kogemus puudub. Kas sul ei tule häda sõidu ajal? Seda häda ei ole veel ette tulnud, jah. Kas seda saab kuidagi ennetada ka? Valed toitu ei tohi süüa enne näiteks? Valed toitu ei tohi süüa ja enne tuleb ära käia. Siis kas sa jälgid neid reegleid? Jah. Sellepärast sul ei olegi seda juhtunud? No ju siis. Ma loodan, et ei juhtu ka. Tahaks loota. Mis see halvim söök on, mida süüa enne? Kas sa oled vahest teinud nii, et sööd midagi ja sõidu ajal saad aru, et sa poleks pidanud seda sööma? Minul ei ole juhtunud. Mis sa sööd enne sõitu? See on lihtsaid süsivesikuid, putru, riisi, lihtsalt valku, mingit muna või mingit sellist. Sealiha ei võta ette? Ei, sellest praadi sööma ei hakka enne sõita. Big Maci ei söö? Ei söö. Aga miks sa arvad üldse, et miks rahvas siis peaks olema Tour of Estonia võistlust jälgima raja äärde? Mis see üleskutse sinu poolt on Eesti rahvale? Ma arvan, et see on üks sõike... Tartu on selline rattalinn, et siia tasub kindlasti raja äärde vaatama tulla ja ise ka jalgrattaga sõitma, et natukene siis...
vaadata neid proffe ja siis nautida seda vaatemängu, mida jalgratturid pakuvad. Aga ratturid lähevad nii kiiresti mööda, ei näegi õieti midagi. Kas te hoogu maha ei saa võtta, kui te rahvast mööda sõidate? Tuleb mõni selline koht valida, kus ratturid lähevad natuke rahulikumalt mööda. Kus selline koht on? No, mida sa soovitad pealtvaatajale? Tartu GP ringil on üks munakivi tõus, kus näeb natuke rohkem ja hoog on väiksem kui kuskil suurel tänaval. Kas seal ratast ära ei põruta? Põrutab ikka. Põrutab ennast ja põrutab ratast. Oled selleks valmistunud? Jah. Trenni käigus vuhised ka sealt alla? Nii üles kui alla tuleb sealt käia, et natuke harjutada, jah. Väga tubli. Aitäh vaatamast ja kohtume raja ääres!